بسم الله الرحمن الرحيم. متابعي قناة قلعة الفيزياء، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي نخصوه الدرس ديال العدسات الرقيقة لي لونتي مانس بالنسبة للثانية إعدادي خيار فرنسية دوزيام أبيك. دونك اللي تيشوف الفيديو أول مرة ما ينساش يدعم الفيديو بلايك وما ينساش يفعل زر الاشتراك باش يوصلو ديما الجديد من هذه القناة إن شاء الله. دونك أول حاجة غنبداو بها دونك عندنا لي ديفيرون تيب دو لونتي ديفينيسيون. ألوغ سي كوا إون لونتي؟ ماذا نقصد بعدسة؟ دونك اون لونتي est un milieu homogène et transparent. هي واحد الوسط شفاف ومتجانس en verre en plastique، غالبا تتكون مصنوعة من الزجاج ولا من البلاستيك. limitée محدودة limitée par deux faces، محدودة بوجهين. donc au moins l'une des faces est sphérique، على الأقل أحد الأوجه ديالها تيكون على شكل كروي أو شكل دائري، donc sphérique. Alors les lentilles sont présentes dans les appareils d'optique les plus courants comme, donc on trouve les lentilles dans des appareils d'optique par exemple, on trouve les lentilles dans les lunettes par exemple, dans les microscopes ou bien dans les appareils photo par exemple, on trouve des lentilles. Aussi on peut trouver des lentilles par exemple la loupe يعني مكبرة. Voilà, donc les domaines d'utilisation des lentilles en général كاين plusieurs domaines. Alors من بعد ما شفنا la définition des lentilles نشوفوا الآن classification des lentilles. بالضبط la classification géométrique des lentilles، يعني on va classifier les lentilles selon la géométrie ديالهم، الهندسة ديالهم يعني الشكل ديالهم، باش نصنفوهم بناء على الشكل la géométrie. Alors في هذه classification géométrique des lentilles on aura deux classes. on a les lentilles à bord mince عدسات ذات حافة رقيقة، et on a deuxième type c'est les lentilles à bord épais عدسات ذات حافة سميكة. alors بحالاش les lentilles à bord mince par exemple لاحظوا معايا هذه، ça c'est un exemple ديال lentilles à bord mince. les bords هما الأطراف ديالها الفوق، لاحظتوا إلا قارنتوا الأطراف ديالها لي بورد ديالها مع لو سونتر ديالها، على السونتر غتلاحظوا أن السمك ديال الأطراف فهو أقل مقارنة مع السمك في الوسط. donc هذه c'est un exemple d'une lentille à bord mince. un autre exemple par exemple حتى هاد لا دوزيام هذه، لاحظوا لي زيكستريميتي ديالها السمك ديالو فهو أقل مقارنة مع السمك في لو سونتر ديالها، donc c'est une lentille à bord mince. un autre exemple par exemple هنايا، دونك إلا لاحظنا هنايا باغ اكزومبل لي بورد ديالها تلاحظوا أن لي بورد ديالها السمك ديالهم فهو أقل مقارنة مع لو سونتر، دونك هادو تنسميهم دي لونتي أبورد مانت عدسات ذات حافة رقيقة. دوزيام تيب سو سون لي لونتي أبورد إيبي عدسات ذات حافة سميكة. بحالاش ان اكزومبل، فوالا لا خدينا هاد ليكزومبل، لاحظوا معايا لي زيكستريميتي الفوق مع لو سونتر، إذا تلاحظوا الأطراف الفوق فهما أكثر سمكا مقارنة مع الوسط، وبالتالي هادو سو سون دي لونتي أبورد إيبي. ان اوتر اكزومبل مثلا هنايا لاحظوا ليكستريميتي الفوق لا لارجور الفوق لي زيكستريميتي مع لو سونتر، تيبانو لي زيكستريميتي فهما أكثر سمكا مقارنة مع لو سونتر ديالها. دونك لا ديرنيير اكزومبل. فوالا donc la classification géométrique des lentilles, on a deux types, les lentilles à bord mince et les lentilles à bord épais. Une autre classification, c'est la classification physique des lentilles، التصنيف الفيزيائي. هاد التصنيف هذا الكلاسيفيكاسيون كتعتمد على لانفلونس ديال لا لونتي على لي غايو لومينو، يعني التأثير ديال هذيك العدسة على الأشعة الضوئية. الوغ أول صنف نبداو به هنايا في الكلاسيفيكاسيون فيزيك va parler des lentilles convergentes، les lentilles convergentes. الوغ غناخدو اون لونتي من هادوك اللوالا إلا هضرنا عليها جيوميتريكمون، دونك هادي واش من النوع هذا؟ c'est une lentille pardon à bord mince, c'est une lentille à bord mince. On va envoyer un faisceau lumineux
فوالا باراليل، ترسلوا عليها واحد الحزمة ضوئية باراليل. دونك هاد الحزمة الضوئية اون فوا كدوز في لا لونتي شنو تنلاحظوا؟ il se converge en un seul point، كتجمع في نقطة وحدة. ترسلوا ان غايو باراليل، واحد الحزمة متوازية على هاد لا لونتي هادي، تنلاحظوا انها ابخي كتجمع في بوين وحدة. الوغ شنو تنقولوا هنايا؟ les lentilles à bord mince ce sont des lentilles convergentes qui font converger des rayons parallèles. Donc il عندنا des lentilles à bord mince، les bords ديالهم mince، راه l'effet ديالهم على les rayons ce sont des lentilles convergentes. إلا بغينا نرسمو une lentille convergente نستعملو واحد لو سامبول، يعني ما نبقاوش نرسموها بهاد لي ديتاي بحال ديما. دونك هذا هو لو سامبول ديال لونتي كونفيرجونت، تنمثلوها بهاد الشكل هذا، واحد لا فليش خارج الفوق والتحت. دونك هذا سي لو سامبول دون لونتي كونفيرجونت. بالتالي الا عاودت رسمت هذوك لي غايون يعني غيكون بحال هكا الشكل اللي رسمت هذاك لو فيسو. اذا هذا هو لو سامبول اللي غنبقاو نستعملو بالنسبه لأون لونتي كونفيرجونت. Alors, toujours, on a dans la classification physique des lentilles. Donc, le premier type, ce sont les lentilles convergentes. Le B, deuxième type des lentilles, toujours la classification physique, ce sont les lentilles divergentes. Alors, on a une lentille, une lentille à bord d'épais, une lentille à bord d'épais, ونرسلوا عليها un faisceau lumineux. نرسلوا عليها واحد الحزمة ضوئية، un faisceau lumineux. Par exemple, parallèle, بحال هكا. Alors, qu'est-ce qu'on remarque هنايا؟ ملي كنرسلو un faisceau lumineux sur هاد la lentille à bord d'épais، تنلاحظوا que les rayons se divergent، الأشعة تتفرق، تتباعد، يعني ما كتجمعش في نقطة وإنما العكس كتباعد. Alors, شنو كنا نستنتجو هنايا؟ On peut déduire que les lentilles à bord d'épais, ce sont des lentilles divergentes qui font diverger les rayons des rayons parallèles. Donc, les lentilles à bord mince, ce sont des lentilles convergentes. Par contre, les lentilles à bord épais, ce sont des lentilles divergentes qui font diverger des rayons parallèles. Alors, si on veut par exemple dessiner une lentille divergente, c'est-à-dire quel symbole on va utiliser? On va utiliser ce symbole-là. Voilà. Des flèches, ولكن هذوك les flèches sont dirigées à l'intérieur بحال موجهين للداخل. دونك هذا هو لو سامبول pour une lentille divergente. c'est-à-dire لو وليت رسمت هذوك لي غايون نورمالمون يعني غيكون عندي هذا الشكل هذا. Voilà donc comme résumé هنايا donc on a deux types de lentilles. On a des lentilles convergentes et on a des lentilles divergentes. Voilà la classification physique. Mais la classification géométrique, on a deux types. Les lentilles à bord mince et les lentilles à bord épais. Maintenant, on va s'intéresser aux lentilles convergentes. نهتموا فقط بلي lentilles convergentes. هي اللي غنكملوا الدراسة ديالها. Alors, on va voir quelles caractéristiques d'une lentille convergente. Alors, شفنا بالنسبة لune lentille convergente, هذا هو le symbole qu'on va utiliser pour dessiner une lentille convergente. Alors, première caractéristique qu'on va déterminer, c'est le centre optique. Alors, où se trouve le centre optique d'une lentille? Tout simplement, le centre optique, on le note O, est le point situé au centre de la lentille. النقطة اللي كاينة في الوسط ديال لا لونتي، يعني تقريبا فين تكون هذا لو سونتر اوبتيك؟ يكون هو هذا تقريبا، هو هذا هو لو سونتر اوبتيك. إذا chaque لونتي عندها واحد لو سونتر اوبتيك ديالها. Deuxième caractéristique qu'on va déterminer, c'est l'axe optique. L'axe optique, المحور البصري الرئيسي. L'axe optique principal. في الأول le centre optique c'est المركز البصري. Alors شكون هو هذا l'axe optique؟ L'axe optique principal إلى droite هو مستقيم. منين تيدوز؟ Passant par le centre optique تيدوز من ديك le point O. Il est perpendiculaire au plan de la lentille وعمودي على هاد لا لونتي، كيمر من او عمودي. هذا هو سي لاكس اوبتيك، وبالتالي الا رسمناه يعني يكون هذا هو لاكس اوبتيك. دونك سا سي لاكس اوبتيك. فوالا دونك هذه سي لا دوزيام كاركتيرستيك. نشوفوا دوطخ كاركتيرستيك نيميرو 3. دونك تعرفنا على لو سونتر اوبتيك وعلى لاكس اوبتيك. نيميرو 3 نشوفوا لو فويي ايماج. الوغ شكون هي لو فويي ايماج ديال واحد لونتي كونفيرجونت؟
comme définition, alors c'est quoi? Le foyer image noté F', c'est un point, on la note F' des lentilles convergentes et le point où la lentille fait converger un faisceau de rayons parallèle à l'axe. Donc, il y a le point فين كيتجمعوا الاشعه من بعد ما تيدوزو من لا لونتي كنرسلوا على لا لونتي واحد الفيسو باراليل متوازي من بعد ما تيجتازوا هذيك لا لونتي كيتجمعوا في بوين وحده هذيك البوين اللي كيتجمعوا فيها هي اللي تنرمزوا لها باف بريم اي اون لابيل فويي ايماج دونك الا رسلنا باغ اكزومبل فوالا ان رايو باراليل لاحظوا ابري ترافيرس لا لونتي تلاحظوا il se converge en un seul point. Le seul point فين تيتلاقاو هي اللي كنرمزوا لها ب F prime et on l'appelle foyer image. Donc c'est le foyer image. Deuxième foyer غنهضروا عليها c'est le foyer objet. Donc le foyer image تسمى بالعربية بؤرة الصورة بؤرة الصورة. Foyer objet c'est بؤرة الشيء بؤرة الشيء. Alors c'est quoi le foyer? Où se trouve le foyer objet? On la note F ترمزوا له ب F. Et la symétrie de F' par rapport au centre optique هي المماثلة ديال F' بالنسبة ل O. إذا فين تكون مماثلة F' بالنسبة ل O? La symétrie de F' par rapport c'est-à-dire F تكون هنايا هذه هي المماثلة ديالها. Donc on la note F et on l'appelle foyer objet. Donc c'est-à-dire هنا la distance إلا هضرنا بلي ديستانس المسافات c'est-à-dire المسافة OF كي دايرة مع المسافة OF' متساويين. Donc OF égale OF'. F c'est la symétrie de F' par rapport à O. Voilà, une autre caractéristique qu'on va déterminer c'est la distance focale. المسافة البؤرية. La distance focale. Une distance. Alors, où se trouve cette distance focale? C'est la distance entre le centre optique O et le foyer image F'. هي المسافة ما بين O حتى ل F'. Qu'on la note petit f ترمزوا لها ب F minuscule. L'unité, puisque c'est une distance, نعرفوا بأن l'unité internationale de la distance شكون هي؟ c'est le mètre. Alors إلا قلبنا عليها في الشكل فين كاينه هاد لا ديستانس فوكال منين تتبدا حتى لين؟ دونك نورمالمون من O حتى ل F'، c'est-à-dire غتكون هي هاد لا ديستانس هادي سي لا ديستانس فوكال، سي entre O et F'. Donc بالتالي on peut écrire que la distance focale petit f égale la distance OF. وقلنا قبيلات بأن OF égale aussi OF'. Donc OF هي OF', c'est la même chose. Voilà, donc c'est la quatrième caractéristique, c'est la distance focale. غنحاولوا نغيزيميو هاد لي 4 كاركتيرستيك اللي شفنا دابا في شكل واحد. الوغ عندنا لو سامبول، دونك هذا لو سامبول ديال لونتي مانس كونفيرجونت. هذا شنو تيمثل؟ سي لاكس اوبتيك، سي لاكس اوبتيك برينسيبال. هاد لو بوين او شنو قلنا؟ سي لو سونتر اوبتيك. شفنا بوين اف سي لو فويي اوبجي. بوين اف بريم شنو سمينا؟ فويي ايماج. شنو شفنا اخر؟ دونك إلا رسلنا ان غايو باراليل تنلاحظوا il se converge en F'، هي اللي سميناها فويي ايماج. هاد لي غايون اللي تيكونوا جايين لا لونتي قبل ما يوصل لا لونتي on les appelle des rayons incidents. غايون انسيدون أشعة واردة، ولكن من بعد ما تيجتازوا العدسة دونك تنسميوهم des rayons émergents. rayons émergents. شفنا que la distance entre O et F'، شنو سمينا هاد la distance من O حتى ل F'؟ هي اللي سميناها c'est la distance focale. Voilà, donc هذا comme résumé دوك les caractéristiques اللي شفنا. نشوفوا une autre caractéristique c'est la vergence d'une lentille. بالعربية تنقولوا قوة عدسة، بالفرنسية c'est la vergence d'une lentille. Alors ناخذ واحد exemple هنا. on a deux lentilles سميناهم L1 L2. رسلنا عليهم واحد الفيسو لومينو باراليل. هذاك الفيسو كيتجمع من بعد ما تيجتاز لا لونتي كيتجمع في واحد لو بوين F'1 بالنسبة ل L1 و F'2 بالنسبة ل L2. الوغ شكون هي لا لونتي هنايا؟ شكون هي لا لونتي لا بلو كونفيرجونت؟ لا بلو كونفيرجونت شكون هي العدسة الأكثر تجميعا للأشعة؟ دونك هي اللي جمعات الأشعة قراب ليها، سادير هذيك اف بريم تتكون قريبة لو. دونك بالتالي هنا تيبان بأن L1 عندها واحد لا فيرجونس كبيرة حيت قدرت تجمع الأشعة قراب ليها، سادير اف بريم 1 كانت قريبة ل O1
أكثر من لا لونتي L2. وبالتالي هنا on définir واحد la notion ديال la vergence. Donc la vergence on la note par la lettre C كنرمزو له C. Donc la vergence notée C d'une lentille convergente est sa capacité, القدرة ديال la lentille, sa capacité à faire converger les faisceaux lumineux qu'elle reçoit. القدرة ديالها على تجميع الأشعة يكونوا قراب ليها. Il s'exprime par la relation. سنعبروا على la vergence بهذه العلاقة هذه. Donc on la note C. Donc شنو علاقته؟ La vergence tout simplement c'est l'inverse de la distance focale. هو المقلوب ديال المسافة البؤرية. شفنا بأن la distance focale رمزنا لها petit f minuscule. Donc la vergence c'est l'inverse. C'est-à-dire que ça sera 1 sur f. 1 sur f c'est-à-dire نقدروا نكتب كذلك c'est 1 sur OF prime. لأن petit f égale à OF prime. C'est la même chose. Donc هذه la relation باش كنحسبوا la vergence d'une lentille. Donc la vergence C c'est l'inverse de la distance focale. C'est 1 sur f. Alors نشوفوا les unités. Alors C c'est quoi? C'est la vergence. شنو هي l'unité ديالو? C'est le dioptrie. لاحظوا تنستعملوا داك الرمز باش نعبروا على le dioptrie. F c'est la distance focale. La distance شفنا l'unité internationale c'est le mètre. F تنعبروا عليها en mètre. Remarque. La vergence d'une lentille augmente si sa distance focale diminue. La vergence d'une lentille augmente si sa distance focale diminue. كل ما كانت la distance focale صغيرة تيكون la vergence كبير. يعني كاين واحد التناسب عكسي. كاين واحد تناسب بالعكس. دونك كل ما كبرات petit f تتصغر c. كل ما صغارت petit f تتكبر c. Donc la vergence augmente lorsque la distance focale diminue. حيت واحد تساوي l'inverse الآخر. c كتساوي 1 sur f. Voilà. Donc on va voir هنايا donc une application على هادشي اللي شفنا. Donc une application على هذيك la relation بالضبط الأخرى اللي شفنا. Soit deux lentilles L1 et L2, deux lentilles convergentes telles que la distance focale de L1 est f1 égale à 20 cm, c'est-à-dire il y a 0,2 mètres, il a بغينا mètre. La vergence ديال la lentille L2 واحد la lentille واحدة أخرى, la vergence ديالها سمينا C2 égale à 8 dioptries. Première question, calculer la vergence C1 de L1, c'est-à-dire calculer la vergence ديال la lentille L1. Alors باش نحسبوا la vergence, calcul de la vergence C. Donc on va appliquer la relation اللي شفنا في الدرس. شفنا بأن C égale 1 sur F. هنا بالضبط كنهضروا على la lentille L1. إذا رمزنا له C1. Donc C1 c'est 1 sur F1. Alors شحال هي F1 ديال la lentille الأولى؟ هي 20 سم. واش ناخذوا 20 سم ولا ناخذوا 0,2 متر؟ ناخذوها بسنتي. دونك هنا اوبليجي خصك تاخذها بلونيتي انترناسيونال. سادير اف تاخذها بالمتر. داكشي علاش انا حولتها في الاول. دونك انا ميمكنلكش تعوض 20 سنتيمتر. ضروري خصك تاخذ 0,2 متر. دونك on va remplacer. Donc C1 ça sera 1 sur 0,2 خديناها بالمتر. دونك الخارج الريزولتا سي 5. 5 كوا dioptrie. هنا تنحسبوا la vergence C. Voilà donc la question 1. Question 2. Calculer la distance focale f2 de L2. دابا بغينا نحسبوا la distance focale ديال la lentille الثانيه. La lentille الثانيه في لي دوني عطاونا la vergence ديالها C2 وحنا طلبوا لنا نحسبوا la distance focale ديالها f2. Donc on va utiliser la même relation mais هنايا بغينا نحسبوا f2. Donc C هي 1 sur f. مي إلا بغينا نحسبوا f donc f كذلك تكون هي سي 1 sur c. donc c égale 1 sur f. مي إلا بغيتي تحسب f donc f c'est 1 sur c. وبالتالي donc هنا f2 تكون هي 1 sur c2 حيت هنا تنخدموا على la lentille الثانيه la lentille 2. alors on va remplacer. donc c2 عطاونا في لي دوني هي 8 dioptries. donc on va remplacer c2. بالتالي f2 ça sera 1 sur 8 c'est 0,125 quoi. L'unité internationale, c'est le mètre. Distance focale, c'est en mètres. Voilà. La dernière question, quelle est la lentille la plus convergente? Je connais la lentille la plus convergente. Il y a la capacité de faire converger les rayons plus proches au centre optique. Il est تقدر تجمع الأشعة قراب ليها. Alors, quelle est la lentille la plus convergente? هنايا غنقارنوا غير la vergence ديالهم. C1 avec C2. Donc بالنسبة للونتي L1 la vergence ديالها شحال هو؟ la vergence ديالها C1
هو اللي حسبنا في لا كيسيون 1 هو 5 ديوبتري. شحال هو لا فيرجونس ديال الثانيه؟ هو 8 ديوبتري، سي 8 ديوبتري. دونك puisque C2 la vergence ديال L2 كبير على la vergence ديال L1, donc c'est-à-dire que la lentille L2 est plus convergente que L1. Donc juste on compare donc la vergence ديال les lentilles باش نعرفوا شكون هي la plus convergente. كل ما كان la vergence ديالها كبير، هذيك C la vergence ديالها كبيرة، تتكون ديك la lentille plus convergente. Voilà, donc on a une petite application على هاد le cours هذا.